natin sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Renz Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Renz Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto. Sinugamos mga tugang ini ng kabilugan kan mga bareta kunya na paggaga. Digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sanang maging tagapagbareta kunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal. Opisyal ka na APEC naghali na sa pwesto. Mass vaccination nagpapadago sa ngunyan. Sa lado nasyonal, 3 milyones na doses nin Moderna vaccine maabot sa aga. Pagdarabangan ang kaipuan sa implementasyon kan ECQ sa Metro Manila. Bareta sa ibang nasyon, Vietnam naghagad na nintabang sa mga pribadong ospital dahilan sa Delta variant kan COVID-19. Sa lado nin sports, Pac-Man handa na kontra kay Spence sa Agosto 21. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Padagos pa ng investigasyon sa nangyaring pangbabadil sa sarong appointed secretary kan barangay Taladong kan Kamaligalbay. Kunya na paggaga. Pasado sa inisyal na impormasyon, pauliinan biktima na namidbidan ni si Romeo Olarte kan pagbabadilo ni kanday pa namidbidang mga persona. Kang tulos madinalagan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Alagad habang pinag-usuratan bareta wala pa ni konkretong impormasyon sa estado kan biktima. Kasing personang nasa likod kan pangbabadil kay Olarte. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Pon kaswapon ba ko na konektado sa Albay Power and Energy Corporation o APEC si Leslie Capo sa sinday na siyang trabaho na sa distribution facility. Siyan sinabi na dahilan sa kamugtakan kan salud siya nagdesisyon na tapuso naman ang trabaho niya sa APEC kasi mabuelta na siya sa Mindanao.
Idinagpaman niya na siya na ugmanin makatrabaho ng mga miyembros kan media sa albay para sa serbisyo kan apek. Sebong nalado, salamatan man ni Kapos ang kapos na nagtabang para sa serbisyo sa mga konsumidores nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sa kamawatan na matawaran ng proteksyon sa salud, lalo na ang mga pinag-aaditan na Delta variant kan COVID-19, mas dakol lang mga residentes kan barangay ang nagdesidir na magpa-oprobitsar na sa libreng bakuna ang alis sa gobyerno. Yang nanotaran ngunyan sa Albay, Astrotom kung saan kasubagong amay na aga. Kadakol lang residentes ang nagpila sa luwas na kaning mainot na makalaog asin makaresibik ang sinang ikaduwang dose kan Sinovac vaccine. Sebong nalado iniman ang sitwasyon sa mga barangay kan Legazpi City kung saan apat na team sali sa City Health Office ang nagbibisita sa mga barangay para sa barangay vaccination mantang. Ang tatawanan ng prioridad diyon mga senior citizen lalo na mga maluya na asin dahil ng kakayahan na magduman sa vaccination site para magpatodok na din bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kamawatan na makamtanan herd immunity, ang gobyerno lokal kan Daragalbay padagos man na nagkakaigwaning lakdang na mabakunahan ang mga priority groups kontra sa COVID-19. Sinabi na Alcalde Vic Bareta ng Unyan Aldao, nagpapadagos ang pagbakunan nila sa mga senior citizens sa mga barangay lalo na mga edad asindayin ng kakayahan na magduman sa vaccination sites. Idinagpaman niya na kamawatan kainin na mas dakol ng mga residentes kan barangay ang matudukanin bakuna. Sebong nalado paragos manggirarayan sa indang pangaporan sa mga residentes kan barangay na permisa nang magsunod sa minimum health protocols taning malikayan ng ulakit kan COVID-19 lalo na ang pagtatakotan na Delta variant. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gadanan magtugang mantang iri dumanan sinang ina sa nangyaring solo sa tulong harong sa Matnog, Sorsogon ka nakaging banggi. Ang mga biktima na midbina na sin Tinay Gardon, 18 anyos sa sin Baby Gardon, 11 anyos na nalaom sa laog kan sa indang na sulong harong mantang ang sa indang ina na si Jennifer nakadulag sa kalayo. Sinabi ni Police Sergeant Romel Chill kan Matnog PNP na ang kalayo nagpun sa kandila na ginagamit kan pamilya matapos magkaigwa ng brownout sa barangay Tablak. Sa pangyarot na investigasyon ng kandila na ibugtak sa nakatambak na galon ng gasolina. Ngayon nagmakot sa good na magputok ang gas tank sa duwang magkasiblag na harong. Ang pamilya nagpababakal ng mga gasolinang nasa bote bilang hanap buhay ninda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bigante si Paranakan Bicol Interagency Task Force ang posibleng pagruso kan mga mauruli sa mga probinsya sa reyon dahil sa pagpapautob din mas maigpit na restriction sa National Capital Region. Sinabi ni Department of Interior and Local Government Regional Director sin BIATF Chairman Attorney Anthony Nuida nangunya na hapon nakatala na magkaigwa sinda ning consultation meeting. Kaya ba mga pamayokan mga lokal na gobyerno tanganing pagplanuan kung ano pa ang mga dapat nagibuhon tanganing makontrol asin dai makalaog sa kabikolan ang mga personang posibleng positibo sa COVID-19. Saro sa mga pigiling ni Nuida na dakulang nakakatabang sa pagpababa kang kaso ng COVID-19 sa Bicol ang pagpapautob nin maigot na border control, contact tracing sin ang queer sa ang pagpresentar ng negatibong resulta kan RT-PCR test asin antigen test. Sa kunya na nga po ng Sinoida sa mga Bicolano na maglikay asin magsunod sa minimum health protocol dahil sa peligrosong marhay ang Delta variant kan COVID-19. Posibleng magsarado ang mga negosyo in kaso dahil maabot ang pinagtalaan na porsyento kan mga dapat mabakunahan na sa mga A1, A2, and A3 priority groups kontra sa COVID-19. Yan ang nahiling na resulta ng Albay Chamber of Commerce and Industry President Rosemary Quinto Rey. Unata na haluyan na mapuna na sin mabakuna ng mga Albayanong kaibahan sa A4 category. Katakot kayo din ang apoda ng ACCI sa paagi ni Rey sa mga nasa A1 hanggang A3 category na magpalista na sa ilang respetibong syudad sin munisipyo. Kasi naprobetsaran ang pagkakataon ng sindan mabakunahan. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang vaccination rollout sa probinsya kung kaya nag-alawm si Rey na mabakunahan mas dakol na numero ng individual asin mapuna naman ang mabakunahan ang mga essential workers. So
Sobra na sa 50% kan mga senior citizen sa syudad ng Legazpi ang nabakuna na kontra sa COVID-19. Sigun kay Legazpi City Health Office Head Dr. Fulbert Ali Quiliego, ang naging resulta kan esperso sa sin pagmaliugot kan mga healthcare workers sa syudad sa padagos na naglilibot sa mga barangay. Asin nagbabakuna sa mga pinagtala na vaccination sites sa palibot kan syudad. Paliwanag ni Quiliego, pinagkitawanan ng prioridad ang mga senior citizen na mabakunan dahil sa rosinda sa konsideradong nasa vulnerable sector. Mientras sa pinagkumpirmar man ni Quiliego na medyo halanggaw naman ang numero kan mga nababakuna na Legaspeñong kaibahan sa A1 as in A3 category group sa syudad as in posible pag maglangkaw kung padagos man ang mag-abot ang mga dugang na bakuna sa Legazpi. Pangunyan pangapodan si Quiliego na magparehistro na sa COVID-19 Electronic Immunization Registry as inaprobitsaran ang pagkakataon na mabakunahan kontra sa nakakagadan na helang. Mas magpapakusog pa ang mga programa sa operasyon ng mga kapulisan kontra sa illegal na droga sa rehiyon. Patunay kayo niyan pagkakaresto sa 6 na lalaking brado sa illegal na tupada sa probinsya kan Sorsogon kasuhapon. Sigon sa report kan Pilar Municipal Police Station alas 3 kasuhapon kan makaresibis sinda ng impormasyon. Alis sa concerned citizen manungod sa illegal na aktibidad sa Barangay Lourdes, Pilar Sorsogon kung tulos man na nagkondukta ng operasyon ang mga otoridad. Nagresulta sa pagkakaresto kang 6 na lalaki na dadakop na aktual na nagbubulang. Nakuha sa mga inarestong persona na dain naman pinangaranan ang 570 pesos bilang pamustatol ng pidaso ng gaff knives na may scabbard. 6 na buhaya sin 8 gadan na sulog. Ang Pilar MPS sa pamamayo ni COP Police Major Mark Anthony M. Ferruelo. Padagosan sa indang implementasyon na sing kampanya kontra sa kriminalidad. Mientras na nagpasalamat si Police Major Ferruelo sa tabang kan publiko. Kasabay kanyan sa iyong pangaporon na ipabot sa numero na 0920-4679218. Ano man impormasyon managod sa illegal na aktibidad tanganin tulos na maaktibaran. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kini. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants.
Plus. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Palagos kita sa mga Bareta ngunyan, sa mga Bareta sa lado nasyonal. Nasa 3 milyon doses ng Moderna COVID-19 vaccine ang pinaglalauman ng mga gamot sa nasyon sa Agal daw din Martes. Sigon kay testing Sir Vince Dizon, ang nasabing bakuna donasyon kan gobyerno kan Estados Unidos sa Pilipinas.
Kasabay kayo na hinagan din dito sa publiko na magbabakuna na. Dapat managamito na nakatala na implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila para mapakusugan testing, isolation as in vaccination program. Importante man na mapugulan ng ulakit tangan ng may iwasan ng lalong paglobo ang kaso ng COVID-19 dahil sa Delta variant. Asin tangan ng may iwasan na mapano ng pasyente ang mga ospital. Nagitas dan bilang kan mga apod na naresibi kan One Hospital Command Center o OHCC bago nakatala na implementasyon kan Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila. Sigun kay Treatment Czar Leopoldo Vega na poon sa 90 na apod na naresibi kan Hospital Referral Center. Sa primerong simana kan Hulyo, minabot na ini sa 175. Sa nakalis na 2 simana, gustong sabihin sigun kay Vega nagdadakolan nagkakahilangan na ulakitan kan COVID-19. Sinabi niyang kadaklan kan mga apod halis sa Metro Manila manta nakaresibi man sindaning apod gikan sa Calabarzon na Central Luzon kung sa'y nagitaas man ang kaso kan helang. Kaya bilang preparasyon sa ECQ as imposibleng COVID-19 surge, nagdagdag na sindaning 100 Gs na call receivers sa OHCC. Siring man kan mga medical coordinators. Initaas naman sa 1,123 ang intensive care unit sa Metro Manila gikan sa dating 729. Hiragan ni Vice President Leni Robredo sa publiko na magtabangan sa tao kan pandemya apisar kan pagpapautob sa Enhanced Community Quarantine o ECQs ang Metro Manila. Sigun sa Vice Presidente dahil kasiguruhan ang pag-abot kan ayuda gikan sa gobyerno para sa mga apektadong pamilya na maapektaran kan 2 semanang lockdown. Mantang nasa iraram kan ECQ, nagalaom siya na magkakaiguan ng pondo para sa ayuda. Dahil sa dakolan mawaran na naman ng hanap buhay. Siring man nag-apelar si Robredo sa publiko na magdoble ingat as inkunigong supply ng bakuna. Magpabakuna na bilang pag-ingat sa Delta variant kan COVID-19. Bareta sa ibang nasyon. Nag-apilaran na Health Ministry kan Vietnam sa mga private hospital na tabangan sindang mag-ako nin mga pasyente dahil sa padagos sa pagitaas kan kaso ng Delta variant. Sigun sa pahikan Health Ministry, problemado sinangunyan sa nasabing pagitaas kan kaso ng Delta variant. Napag-araman na nakapagrehistro na nasyon ng 133,000 na kaso ng Delta variant ang nasabing nasyon. Nagdagdag pa ang Vietnam ng 20,000 na hospital beds sa 22 na private hospital sa nasyon. Nagkakaubusan naman ng hospital beds sa Ho Chi Minh City na pinagkukonsiderar na epicenter kan virus sa Vietnam. Bareta sa lato ng sports. Kadako lang naniniwala na mabibigla ni WBC as in IBF World Welterweight Champion Errol Spence sa pagampangan ninda ni Manny Pacquiao sa Agosto 21 sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Sinabi ni sarong sports analyst na daipang laban si Spence sa sarong mapuwersa as in mas makaskas siring kay Pacquiao. Sinabi man kan Team Pacman na kadako lang luho sa estilo ni Spence na pwedeng aprobitsaran ni Pacman. Pwede ka nang maghiling-unyan ng pelikula sa big screen sa imong backyard dahil sa bagong imbensyon na inikan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Inainapod na Filmatic Outdoor Projector, sarong salit na projector pero tianan performance. Dahil salit sana pwede mong ibugtak sa bulsa ang tiny projector na ini. Very powerful as in may 5,000 mAh na baterya mantang shock water as in dust-proof ang body kay ni. Talagang perfect body ni para sa mga outdoor activity. Pwede mag-insert ng SD card kan sa imong mga paboritong pelikula. I-connectar sa phone o gamiton lang sa imong mga paboritong streaming services as in apps. Automatic focus ini kaya pwedeng mag-enjoy kan video in 4K quality. Pwede manining mag-serving lantern kung kinakaipuan mo. Istoryang naiiba. Pinangaranan na Twifia kan magagom sa Switzerland an sa indang bagong pangakinomboy para makalibre ng Wi-Fi internet sa laog ning 18 taon gikan sa internet provider na Twi-Fi. Kan mahiling kan magagom ang sarong Facebook ad kan kumpanyan Twi-Fi, natawanan nindan ning 18 taon na libreng internet subscription ng mga parents na magpapangaran ng Twi-Fus o Twifia sa indang mga bagong mundag na aki dahil nagduwang isipan magagom na gamiton ng Twifia sa birth certificate kan sa indang aki. Silabi ka nama kanumboy na matapos siyang mahiling sa Facebook ad, naging desidido tulos ang pangaranan na Twifia anumboy dahil sa hiling niya magayon man na pangaran ini. Sigun sa CEO kan Twifia na si Philip Foch, hanga siya sa magagom as ipinangako niya na otobon kan kumpanya ang 18 taon na libreng internet connection maski ano pang mangyari. Flashback.
Agosto 2 kan taon 1968, bandang alas 4 nin pagkaaga, kan tamaan nin magnitude 7.3 na linog ang kasiguran sa probinsya kan Aurora. Nagsaparan Manila ning worst impact sa nasabing linog, asin iniyan saro sa most destructive na tuminama sa syudad na nagresulta sa pagrampahog kan mga edifisyo na guminadaan ning ginatos na katawo. Ang Ruby Tower sarong 6-story building sa Binondo, Manila ang nakaiban sa mga building na nagsapar ning grabing danyos. Nasalaw kay ni ang 38 na commercial units asin 76 na residential units. Sigun sa pag-aadal na ginibo kan United Nations Education, Scientific and Cultural Organization, matapos ang trahedya ng linog na tuminama mantang kadaklan kan mga tawo turog pa, talagang day maiwasan ang grabing pagkawara nin buhay. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, padaramang tabang News Director Edwin Peralta, Seminar News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sendong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Maghaliday magbuknat, masunod na programang Iskaramusa kay Mas Angel Mustasa. Pagkatapos sa nagkapira mga pakirumdom. Nadangog ang mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi. Sa sigura talagang tatagal ka dito. At siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para
Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Response Subdivision sa Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? They praise God talaga kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga yun? Ay, hindi, blur na po. Blurred na? O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month? Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pag-serve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Susaro akong aki, nag-encourage sa kuya na magpa-check up dito sa Renz Wellness. Nagpa-ayis pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma. Dahil po sa pagpa-ayis pa ko dito sa Renz Wellness. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now.
Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ikapitong araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontrabida. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Alas 12:46. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, eskaramusa na sa DZGB! Ano nasa Eskaramusa na sa DZGB! Eskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Eskaramusa. Marhay na pagkaudto. Lunes ngunyan na. Primerong lunes ka na bulan ka na Agosto. August 2, 2021. Madali na ang Vermonts. Magiriban-ibanan po kita sa good alauna nin pagkahapon. Ako po ang sendong mga kaibanan. Ako po ang kagandahan ng South Angel Mustaza po. Bago kita magparagos kan sa tuyang oro-erestoryahan, kaunta mo na ang follow-up report. Manungod dyan sa report kanina ni Kuya Jimmy na pangbabadila sa Secretary kan Barangay Taladong dyan sa Kamali Galbay. Nasa linya po unyan si Kuya Renz Luna. Kuya Renz, kamin, maray na pagkaudto. Yes, maray na pagkaudto tabi, Partner Angel, asin na maray na udto mas mga parantabay. Nasa maray na ang kamugtakan ngunyan,
kan secretary kan Barangay Taladong Kamaligalbay na biktima ng pambabadil ka Subago. Sa pag-follow up kan DZGB News, ngunya na pagkaunto sa Bicol Regional Training Teaching Hospital na kung saan pinagkumpirmar kan ERS or Emergency Response Service kan PRTTH na stable na kondisyon kan biktima makalis kan ng pagbabadilon din day pa namidbilan ng mga persona. Pero sa ngunyan day pa ma-identifikar kan PRTTH or kan ERS kang kumpirang gunshot wounds ang nasapar kaning biktima dahil sa police na yan tabi Partner Angel, ikon sa inda, na i-follow up sina sa ngunyan, pasasaro lang ang sigurado, stable lang kondisyon, kan Barangay Secretary, kan Barangay Taladong Kamaligalbay. Oo. Ini nga ni Kuya Renz, basado man kanina sa report ni Kuya Jimmy, na secretary yung ini na may pangalan na si Sir Romeo Olarde. Aha. And alat-alaton ta na lang an report man kan Kamaliga Municipal Station na an sa indang report ta ang sangon yan importante stable na an sitwasyon kaining biktima. Roger. So kung yan mapaparayan na yan dyan sa PRTTH atin so investigasyon yan na sana sa Kamalig PFA. Sige. Thank you so much, Partner Renz. Angel. Yan tayo Partner Angel. Ang mga dugang na follow-up sa luwas. Renz Luna, DZGB News. So, yan man tabit mga tugang follow-up man ni Kuya Renz Luna. Manungod dyan sa nangyaring pangbabadil. Kansar ubagan, ang nangyari dyan, Barangay Kapitan, Barangay Kapitan man ito. And sa ngunya, wala pa nin apodigdinin igpapaluwas na report na Kamaliga Municipal Police Station. So, antabayan ta po yan ha. Pero ang importante ngunyan, stable na ang kondisyon kay ni Sir na Olarde. Ano lamang tabihan sa indong panguntuhan ngunyan? Maray na pagkaudto po sa gabos na nagaantabay sa indang mga radyo. Siring mana sa nakaantabay sa samuyang DZGB News Online. Paki-share man po kan samuyang DZGB News Online and samuyang official Facebook page. Happy birthday sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga kumplianyo. Siring man sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga anniversary. Sabi ni 4777, Angel, pakigreet man po apo ko si Debbie Longasa. Birthday ngunyan, August 2, kan Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Salamat. Happy birthday kay Debbie Longasa. Speaking of Longasa, di ko na nahiling so kaklasiko dyan na taga Barangay Bagong Bayan, Longasa. Ay, maray na pagka-udok ka sa Longasa family. Kina Twinkle Longasa. Magayon ini tatay na kaklasiko. Talagang maputi kung sa maputi. Malangan ikang akidain dapat ipapangaran sa iya fluorescent. Talagang maputi. Dawa bara doon mo na tatay. Warang magiginibo ang sinag kang aldaw. Oy, Adin, pumundo ka Adin. Sabi ni Adin tatay sa live ko, attorney. Day pa ako Adin ki kwarta na pang adal. Maray na pagkaw to kay Kuya Jomel Rosare, naghihiling siya ngunyan. Kay Sir Jerome Balunso Bahian. Hi Miss Angel, watching from Marikina City. Maray na pagkaudtuman kay Sir Joseph Nares. Sabi na maray na pagkaudto Ate Angel. Baby, work it. Nabasa ko kanina, wala na pala si Sir Leslie sa APEC. Ano tayo? Nag-ano na pala, nagbalik na sa Mindanao due to health concerns. Paano nakanitay pag may concern kita tayo? Natatanag ko yung ka. May chapat man. May chapat man. May Ma'am Hazel. May Ma'am Liz.
Okay, Sir Leslie, thank you so much po sa pagiging one call away. And laomi po an sa imong marahay na salud. Sabi ni Barbie Jeko, good afternoon Miss Angel, watching from Taiwan. May nag-abot ngunyan na 7,400 doses of Moderna vaccines. Sigun ini sa post ka na Department of Health Bicol, Center for Health and Development. Ano? Ayan, manood gani kanina sa Tigiri Suryantang pangmabalil dyan sa Kamalig, Albay. Sa sarong sekretaryo, may follow-up report si Kuya Jimmy na salita. Kuya Jimmy, maray na pagkakas ko po. Yes, salamat, Angel. 11:30 ni Kasubago, nangyari na pambabadil kay Barangay Secretary Kanta Barangay Taladong, Romeo Warte y Namia. 63 anyos. Base ini dikti sa sketch si report na nakantos dikti sa karaman kan Kamalig Page Quarter na naghapit kita ngunyan dikti. Yes po. Basin nangyari na pambabadil sa Purok 2 Taladong. Ngunyan, ali sa Barangay Hall, palibasa udto na, papauli sa idang residensya sa Purok 2. Habang nagmumotor ini, may nakaabang aligado sa roan na persona na tuminira kani dahil pa may establisher kung anong klaseng panilaan na ginamit dahil ang taday ko naabutan digdi sa Rachigo Police sa Kinitansyado na Kamalig PNP posible na sa pagpalo pa nasabing pangyayari pero basado digdi sa report and informasyon na kantos digdi sa Karaman kan headquarter sa Kamalig PNP medyo okay man arestado kan buhay kan sabing sekretaryo kan barangay habang unyan bigda dadalagan ka sa bago sa Bicol Regional Training Teaching Hospital. Apo. Sa kung ano ang motibo asin suspitsado sa likodan canceling na shooting incident dahil pa ma-establisher sa ngunyan kan Kamalig PNP. Apo. Matatandaan po ng barangay dikdikan na nagaging mga alaw binadilman sa inutan sa ng barangay man, barangay Kutmon. Pero ligtas man ito, nakaligtas ito. And ini aros konsiderado man na ligtas sa tuong bigis na tama kay ni Angel. Apo. So yan na, ang kumpletong follow-up niya daw na nasiring na insidente sa barangay Taladong, Kamalig Albay. Mga dagdag na informasyon, follow-up report from Kamalig PNP, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat tabi Kuya Jimmy sa dagdag na informasyon and follow-up nga ni Jan. Ayan ano, 11:30 kaninang udto, haros pirang minutos lang ang nakakalihis. Sa mga nagdadangog tabi na pwede na kamo magsurat. Kompletado na tabi ang detalyes. Sorry. Sabi baga ni VP, detalyado ni Kuya Jimmy kung anong oras, kung sisay, pati nga ni sa middle name. Si tatay junuloko na na. Maray na pagkaudto kay Lordisita Laura Reliama. Maray na pagkamudto po, ma'am. Sabi ni 9020, Happy Monday Ate Angel. Pabati po kay Daddy Dindo Rafael na ingat lagi po Shandy G ng Ligaw. Yata daw ni mo tatay, duman sa ining barangay official, panduwa na ining barangay official dyan sa Taladong. Inot kapitan, sunod sekretary. Ano daw ang motibo kay ni? Yan po ang padagos pa pong pigaaram kan Kamalig Municipal Police Station.
Yata daw tatay, may mga tao na halimbawa, just in case man, data man tiga taram na may halimbawa may nagibo man. Nata daw ta ang perming para makabalos or data aram kung ano ang mangbabadil. So go back up somebody else's tree. 1 minuto na sana bago mag-alabot. Mag-alabot? Yaman na naman si alabot. Kan Sabado, yun man stigtaram ko eh. Bago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. Oras na naman po para kita mag-iriban-ibana o magturtripuasan. Sa lalo teknikal lang nakaibanan ko po Kuya Jun Napoles sa IT Richard Appstore. Ako po ang sa indong nakaibanan ngunyan na pagkaudto. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and